Bia kä mal kä Nuer Online TV, ti kɔn kä update mi ca lat ɛ kumɛ mɛn te rɛy wec kä South Sudan. Kɛ rik tin ci rɔ diɛn lat kɛ kui̱ Sudan tin te rɛy wec kä South Sudan. Kuäär police ni nɛ mɛ tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ jɛn bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Ban lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p raan ɛn ci rik kɛ tɔ̱ cikɛ tuɔɔk jɛ. Kumɛ mɛn te rɛy wec kä South Sudan, kɛ duɔ̱p raan ɛn ci kɛn action ci kɛn lat kɛ jɛ kiɛ duɔ̱p raan ɛn ci kɛn tin kɔn ti lat kɛ rut in kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci kɛn security mi di̱t ci kɛn lat rɛy wec kä Juba. Alo ca dec ni diaal ca lat guäthnikiɛn ɛmɛn police ni ɛnɔ. Ruacɛ bia ku liŋ, ca lat nɛnɛ ci police ni jɛ lat ɛn ɣöö ca ji̱ Sudan ti cop kɛ bäŋuan ca kɛ näk. Ɛnɔ, ca nɛy bäŋuan ca kɛ näk ti la Sudani, gua̱thdan nakä thi̱n banɛ jɛ liŋ gua̱thdan ɛn nakä ni da̱ŋ bäŋuan thi̱n. Ci police ni kɔn tin te rɛy wec kä Juba ci kɛn a lat. Ɛn nɛy ti kɔn ca näk, ca lat ɣöö nakä kɛ rɛy wec in cual kɛ Awil Town, kä Awil East, nɔ kä Awil North, kɛ Awil West. Ɛnɔ, kɛn wi̱i̱ ti̱ti̱, kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin ca Sudani da̱ŋ bäŋuan ca kɛ näk thi̱n. Ala wi̱i̱ state ni nyiŋ South Sudan ti cop kɛ dhieec, wa kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin kɛn protest kiɛ kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ North Sudan kɛn kɛ guer kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn mɛn dan ca lat wa ji̱ buɔ̱n ti ŋuan ka thi̱n bä ti te rɛy duël wal, wa buɔ̱tkiɛn puɔlkä, duŋni ɣöö gua̱a̱th ëëdan ëë kun a lɛ wä ko gaŋ dee Sudanin dee kä gaŋ, wa cikɛ ka̱a̱c raar cikɛ nɛy ti cop kɛ bäŋuan tɔ̱ ca kɛ näk kɛ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tin ci protest. Mɛn kua lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ, nɛy ti cop kɛ kur da̱ŋ bädäk kä Juba, wa ca kɛ lath gua̱a̱th mi gɔaa mi ca kɛ bi guer thi̱n, nɛy tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn jiath kɛ duɔ̱p dan ci Sudan ci kɛn, ji̱ South Sudan ci kɛn ɛ näk kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Madɛn kä Al Jazeera, ɛnɔ, ci kɛn ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Ɛn kuäär dee ni ɛ jɛn ɛn tämɛ thil mi la riɛk ca security mi ro̱ŋ ca jɛ lath lät, alo thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɛn nɛy ti kɔn ti la Sudani, bi kɛn kɛ jek kɛ jɛ, ko ci kumɛ cɛ wä lät ɛn tämɛ, kɛn nɔmɔ cɛ thil riɛk. Mi lat kɛn wä mɛn daanɛ ci tuɔɔk, ca nɛy bäŋuan ca kɛ näk ti la Sudani. Ɛnɔ, wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ca lat ɣöö ci kɛn kɛ gaŋ kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ɛn wi̱i̱ ti tiɛɛt ca lat gua̱th ɛmɛ Awil Town, kɛn Awil East, kɛ Awil North, kɛ Awil West, ɛ kɛn wi̱i̱ tin kɔn in dɔ̱ŋ ca Sudani ca kɛ näk thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn nan ca lat ɛ kɛn nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Juba ko ɛn tämɛ ca security mi ro̱ŋ ca jɛ lath lät ko ca go̱r nɔ bi rik ti̱ti̱ bikɛ wä kɛ mi wä kɛ nhiam. Ɛ cäŋ ni mɛn kumɛ South Sudan ka lät ko ba nɛy diaal kɔn tin te rɛy wec kä Sudan ba kɛ luɔ̱c rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ mɛn cia liŋ mi cia information kiɛ news dan ɛn cä lat kɛ kɔr gua̱th pay mi cia jɛ liŋ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ci kumɛ Sudan ci kɛn UN kɛn UNHCR ci kɛn kɛ cɔl ko ba nɛy diaal kɔn ti la South Sudanese ba kɛ yi̱k luɔ̱c rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn dan ci kɛn lat. Ɛ nyɔk bä cikɛ nyɔk thiec ko mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee nɛy tin kɔn ti la Sudani dee kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi dee kɛ te thi̱n ko dee kɛ gaŋ thi̱n ko thil mi dee kɛ nyɔt ɛnɔ, dee jɛ rialikä. Ɛ nyɔk ɛn kumɛ puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ South Sudan bä ɛ jɛn i̱ thil mi dee Sudan dee kɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ni ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛnɔ, nɛmɛ reaction dan ci South Sudanese cikɛ riak kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca video ni ca kɛ la̱th kä online ti ca circulate, nak kɛ nɛy ti kɔn la South Sudanese ci lɔcniɛn ti ŋuan cɛ cu jiath. Ɛ nɛy ti 27 wä kä 20 kiɛ wä nhiam, ca kɛ näk, Sudan Army, ɛnɔ, Sudan Army kɛ nɛy ti kɔn tin te piny Abdel Fattah kɛ nɛy ti kɔn in nak kɛ South Sudanese. Nɛmɛ mi te thi̱n, mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛ nyɔk ɛn kum mɛn la kum RSF, la Rapid Support Force mɛn te piny Hemedti, ŋotdɛ kɛn nɛy, thilɛ mi jiäk mi nɛy lat kä South Sudanese, kä lat South Sudanese bä tin kɔn te kä refugee camp, kɛn cäŋ nɛy, kɛn kum in da̱ŋ rɛw jiäk. Mi ca raan ca jɔk kɛpɛ cäŋ jäl ji̱n kä ca jɔk kɛpɛ kum Sudan bi kä lat rɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan RSF, kä mi ci ji̱ RSF cikɛ ram mɔ South Sudanese ci kɛn ɔ kɛp bä bi kɛn lat rɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan kumɛ mɛn piny Abdel Fattah. Alo kɛn thil nɛy gua̱a̱th, cikɛ nɛy päl, ɛnɔ. Riɛk dan ci ku rɔɔd ku la̱t gua̱a̱th mɛ mi kulɛ tekɛ kä rik ti lɛ romɛ, ji̱ riɛk dan ca la̱t ɛ Sudan government, dee ni kiɛ rɛy wi̱c kä Madɛn ɛ gua̱a̱th mi cikɛ Madɛn ɛ kɛp, wa Madɛn ɛ ca kɛp ni mi thaar ɛ RSF, cukɛ cu cieŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn la South Sudanese ɛmɛni Sudan tin te thi̱n lo̱ thil mi la riɛk. Duŋni ɣöö kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛn tämɛ, ɛnɔ, kɛ jɛn kɔr gua̱th pay wä tuɔɔk kä cäŋ 11 kä pay 1 wänä kä cäŋ 15 kiɛ wänä kä cäŋ 16, ci Sudan government ci kɛn wec ɛmi ɛlam, Al Jazeera ci kɛn cu käp, Kä nɛy ti kɔn i̱ kɛn mi kɛn wi̱c käp ci kɛn nɛy ti kɔn ti la RSF ci kɛn kɛ joc nɛy ti kɔn ca kul jek dee wec ti la civilian ni South Sudan cu kɛn cu tok kɛ mi näk kɛn. Mɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛn ku kɛn lɛ li̱ny ni black ni kiɛn i̱ ti car. Nɔmɔ jɛn dan jiäk kɛn ɣöö ci kɛn video ni ci kɛn kɛ release ti yɛn lath kä Facebook kiɛ kä social media ni diaal ce̱tkɛ Twitter ce̱tkɛ TikTok kiɛ gua̱n diaal ci kɛn kɛ lath thi̱n. Ku kɛn lɔc South Sudanese ku kɛn lɛ jakä ja jiäk kɛ ɣöö bi rik ti ŋuan bikɛ tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Awili tin kɔn cia liŋ nɛy bä ŋuan cakɛ näk kɛ nɛy ti tekɛ buɔ̱t guäthni tin kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal jiɛn lɛ dan dee kɔn liŋ ɛn gua̱th mɛ. Bye bye.